Kito Piliah Wali Nagari nan baru. Bulan Oktober tanggal 31, Kito punyo Wali Nagari nan baru. Nan lalu jadikan padoman, kini nan mudo mambao perubahan. Dari keagamaan, jo pendidikan, kesehatan sampai pembangunan. Dari keagamaan, jo pendidikan, kesehatan sampai pembangunan. Dunsanak di rantau nan jo di kampung, usah marisau, usah labing wang Piliah saja nomor 5. Untuak Aua Malintang Selatan tak cinta. Coblos saja nomor 5, Era Jaya. Ayo dukung Era Jaya, Era Jaya. Jo bismillah, kita wujudkan. Coblos saja nomor 5, Era Jaya. Ayo Piliah Era Jaya, Era Jaya. Insyaallah Masonyo Kejayaan. Nan lalu jadikan padoman, kini nan mudo mambao perubahan. Dari keagamaan, jo pendidikan, kesehatan sampai pembangunan. Dari keagamaan, jo pendidikan, kesehatan sampai pembangunan. Dunsanak di rantau nan jo di kampung, usah marisau, usah labing wang Piliah saja nomor 5. Untuak Aua Malintang Selatan tak cinta. Coblos saja nomor 5, Era Jaya. Ayo dukung Era Jaya, Era Jaya. Jo bismillah, kita wujudkan. Coblos saja nomor 5, Era Jaya. Ayo Piliah Era Jaya, Era Jaya. Insyaallah Masonyo Kejayaan. Coblos saja nomor 5, Era Jaya. Ayo dukung Era Jaya, Era Jaya. Jo bismillah, kita wujudkan. Coblos saja nomor 5, Era Jaya. Ayo Piliah Era Jaya, Era Jaya. Insyaallah Masonyo Kejayaan. Jangan lupa subscribe dan aktifkan tombol lonceng untuk mengikuti Pemenangan.